Twrcho troi a hamro yn sugno ffwrcho diesel. Ni'n beilo nawr, ni'n beilo nawr, twrcho ffwcio hwrro. Glas i ffwrdd. Hei, ti'n iawn, Welsh? Hei, siwr i bai. Ti'n alright, ti'n oce? Ie. Dwi'n licio'r costiwm, sexy Denzel, pobl y cwm. Sa di newid to, dipshit. Ah, sorry. Fel pwy ti di dod, Frankenstein? Um, ti'n gwybod beth, dwi'n siŵr pwy di'r costiwm, dwi'n meddwl Beetlejuice. neu rywbeth. Dim ots. Ti ti angen costiwm, actually, ie. Right, gewn ni weld beth sydd 'da ni fan hyn de. Sexy Britney Spears. Di hwnna yn really sexy na, just, just gwisg ysgol covered mewn gwaed. De. Sexy. Goth, kinky goth, arglwydd mawr sbectol, mae'n reit lan dy stryd di, yndyn nhw? Ai, steampunk iawn. Mae rhywun yn horny yn gwisgoedd. Sexy jester fan hyn. Ah, dyna oedden nhw'n galw fi'n ysgol, actually. As if, gen ti ffrindiau yn ysgol. Virgin. Nawr de! Tregaron 1996. Authentic iawn, dal yn drewi o shit. O, drewi o shit, siwtio chdi Welsh. O, hei! Helo! Sy'n gweld chi fan'na. Welsh Whisperer dw i, falle bod chi'n nabod fi o'r smash hits Ni'n Beilo Nawr, Bois y JCB, Loris Mansell Davies, A470 Blues, gallu mynd ymlaen ond na ddim. Falle bod chi wedi gweld y bumper stickers Ni'n Beilo Nawr, neu'r bathodynnau, neu'r caps, neu'r t-shirts, neu falle bod chi wedi gweld fi ar Heno, neu Noson Lawen, neu pile o raglenni, dim ond yn Gymraeg ond timod, so... Hywel Pitts dw i. Ie. A ni'n canu'n fyw ar Hansh heno, felly ni eisiau chi i hoffi hwn, ni eisiau chi rannu hwn. Ie, tagiwch yy rhywun sy'n licio ni, tagiwch rhywun sy'n casáu ni, trick or treat. Ie, pawb. Tagiwch, rannwch, hoffwch, popeth. Ni'n fyw ar Hansh, mae'r cynulleidfa yn barod. Ie, well i ni, well i ni fynd actually. Gen i make-up ar y ffordd. Ie, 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 ti'm angen make-up, ti'n bastard pethau. Ocê, cawn ni off. Shwt i chi gyd, pawb yn iawn? Nice one. A pawb sy'n gwylio adre hefyd, i ni'n fyw ar Facebook Hansh. Come on. Cyn bod ni'n dechrau nawr, dwi eisiau egluro, pawb sy'n gwylio adre, ni eisiau clywed wrthych chi, iawn? Ni eisiau clywed, ni eisiau comments, ni eisiau likes na shares, popeth fel hwnna, gewch chi shout out ar y raglen. A cyn bod ni'n dechrau, Allwn ni jyst rhoi clap massive, shout out i Hywel Pitts. Mae 'di dod yn arbennig heno fel sex offender. Rhowch clap iddo fe. Mamma mia, mae'n edrych yn dda. Well for one night only na 24/7, I suppose. Come on nawr, watch ar ei hun. Felly, ni'n mynd i ganu set o ganeuon. Ni'n gwybod ni'n mynd i cael noson dda fan hyn. A wedyn, pa gân ni'n mynd i ganu gyntaf, Hywel? Wel, mae'r gân yma am teithio fyny ac i lawr y wlad. Ie. Um, yn chwarae caneuon. Ie. Yeah. Wel, na, dwi wedi bod i Borthmadog. Ie, mae am yr SRG. Scene Rock Gymraeg. A dwi'n gwybod, ni'n fyw ar Hansh nawr, a dwi'n gwybod mae cynulleidfa gyda ni fan hyn, ond dwi'n mynd i ddweud hwn nawr. O'm mhrofiad i, mae'r Scene Rock Gymraeg yn fucking shit. Ok? Dwi'n meddwl, mae'n shit. O'm mhrofiad i, anyway. Ie, yeah, o, yeah. o profiad fi hefyd, ie. Yeah. Sorry. Truth hurts. Ok, so mae'r gân nesaf yma yn sôn am yr holl profiadau ni di cael yn be maen nhw'n galw'r scene rock Gymraeg. Bywyd grêt yn teithio Cymru bob haf. Canu caneuon shit i stafelloedd wag. Ambell i gig heb speakers neu weithiau yn waith. Just o 50 quid o dal gan Gymdeithas yr Iaith. Gigs mewn pabell neu trailer mewn maes parcio pub. Cystadlu hefo'r DJ tan trio chwarae tunes yn y clwb. Wastad cael raffl hanner awr yng nghanol y set. Pawb isio ni'n beilo nawr ond dwi'm yn neud request. What? O'n i rili eisiau bod yn rhan o'r sîn roc Gymraeg. Nes i mi weld Gewi Pws yn cael cachad mewn cae. Breuddwydio am headline slot ar lwyfan Maes B. Ond mae gweld Dewi Pws yn sgwatio wedi newid fy myd. Teithio'r wlad i ddiddanu'r Cymry Cymraeg. Yr un cynulleidfa o Fangor i Abergwaun. Gorfod tynnu lluniau ar gyfer y papurau bro. Hanner y cynulleidfa angen Zimmer frame i fynd am dro. Ww! Yr hanner arall rhy ifanc ddaeth i addasu fy set. Yn tynnu allan y fucks a'r shit a'r llinell am sex. Waw. Dim llwyfan na canu wrth ymyl y bogs. Y groupies i gyd yn sloppy seconds i Gwilym a'i glogs. O'n i rili eisiau bod yn rhan o'r sîn roc Gymraeg. Nes i fi weld Gareth yr orangutan yn ffwcio fy ngwraig. Oh my God. Breuddwydio am headline slot ar lwyfan Maes B. Ond mae gweld ballsack Gareth wedi newid fy myd. Diolch yn fawr i chi gyd! Thank you very much. Diolch yn fawr i bob un adre hefyd. A mae'r comments yn dod mewn, cadwch nhw i ddod ar likes a'r shares. Cyn i ni ddechrau canu, ni wedi bod yn rhedeg poll ar y cyfryngau cymdeithasol Hansh. A'r cwestiwn mawr oedd ar noson Calan Gaea, pwy sy'n mwyaf scary, fi neu Hywel Pitts? Sa'n gwybod os maen nhw'n meddwl heno neu jyst yn gyffredinol. Sa'n Yn gwybod. gyffredinol, dwi'n meddwl, dwi'n reit siwr. Be chi'n meddwl? Allwn ni roi shout bloedd mawr os chi'n meddwl ta Hywel Pitts yw'r mwyaf scary? A bloedd massive os da chi'n meddwl mai Welsh ydy'r mwyaf scary allan o'r ddau. Ha ha! Oh, fucking hell, okay. Wow, mae hwnna'n Sex offender yw e? Ma' hwnna'n offensive. OK, a o, mae'r canlyniadau o'r poll ar y cyfryngau cymdeithasol yn dod mewn nawr, a... Oh my God, dicks. 68% yn dweud taw fi yw'r mwyaf scary. Dicks. A Ie, 32 mae'r ma, Hywel. ma bobl adra yn gwybod beth maen nhw'n neud, yndi, maen nhw'n gwybod am beth maen nhw'n sôn. Sorry, dwi'n eisiau troi'r gynulleidfa yma yn erbyn fi, yn straight off the bat, ond... OK, a ni'n mynd i Dwi'n mor redeg offended. Ga i siarad nawr? Okay, fine. Ni'n mynd i redeg cwestiwn arall nawr ar y cyfryngau cymdeithasol ar Facebook. Felly, costiwm Calan Gaea Cymraeg. Beth ydych chi'n gwisgo? Beth ti'n meddwl? Dwi'n ba, Dafydd Iwan, ydw? John ac Alun? Y O, ddau ie, o'n ni? John ac Alun, ie, swn i'n gallu bod yn Alun achos fod yr un distaw. A na i fod yn John, yr un scary. Ie, cool. Ie. OK, cool. Be ni'n mynd i ganu nesa? Mystic Meg? Hywel? Check out the Crystal Balls? Be ni'n mynd i O, ganu dwi'n nesa? Mae'n rhywbeth yn dod i fi. Dwi'n Come on gweld now. cacti. Cacti, tywod. Tywod. Oh my God. Dwi'n meddwl- Cryptic, baby. Be ni'n mynd i wneud? dwi'n meddwl deuawd Canu Gwlad. Ie. You got it. OK, so mae'r gan yma yn sôn am, wel, fi, achos mae'n job unig ar yr hewl yn teithio o gwmpas Cymru. Dwi ddim yn really sôn amdano fi o gwbl. No, wel, ti'n really teithio na pam ti'n small fry, local star, ond fe. OK, ond enw'r gan yma yw Deuawd Canu Gwlad. Gobeithio newch chi fwynhau. Cadwch y likes a'r shares a'r comments i ddod, pobl sy'n gwylio adre. Take it away, baby. Codi gyda'r wawr ogle cwrw ar fy ngwynt. Wedi colli'r fodrwy briodas ar y poc yn noson gynt. Neidio mewn i'r pick-up truck, traed lawr ar y llawr. Switch ymlaen i'r radio, clywed ni'n beilo nawr. Oriau o unigrwydd wrth deithio dros y wlad, i ganu fy nghaneuon ac i yfed whisky rad. Goleuadau'r llwyfan sy'n fy nhywys i, ond dyw bywyd unig ar yr hewl ddim yn digon da i mi. Mae'n anodd ffeindio partner am ddeuawd canu gwlad. Dwi wedi chwilio trwy pentrefi bach y fro. Sdim cerddor werth ei halen wedi byw y bywyd hwn, ond dwi wedi ffindio boi sy'n mynd i wneud y tro. Dreifio tractor, rown cae, gwrando ar Ifan Evans, drewi o shit, godro, ffwrcho, mewn cae, byw ar ffarm. Mae'n anodd ffeindio partner am ddeuawd canu gwlad. Dwi wedi chwilio trwy pentrefi bach y fro. A nawr mae'r gigs di bwcio, dwi methu troi yn ôl, felly rhaid i'r diawl bach yma wneud y tro. Tires ar y tarmac, llosgi diesel dydd a nos. Cerdded rownd y ffarm, chwarae hefo'r moch. Arian yn y jukebox a'r bar yn llawn o fwg. Pac o scampi fries, a phobl trist. Mae'n anodd ffeindio partner am ddeuawd canu gwlad. Dwi wedi chwilio trwy pentrefi bach y fro. Mae'r gigs di sychu fyny, does neb yn eisiau fi. Mae ngwreigiau wedi gadael a dwi wedi colli'r tŷ. Does na ddiawl o neb yn prynu fy sticeri na CDs. A bai y bastard yma yw ei gyd. Yeehaw! Nightmare. Diolch yn fawr i chi gyd! Deuawd Canu Gwlad. OK, cadwch y comments i ddod mewn. Ni eisiau gwybod os fyddwch chi'n gwisgo i fyny fel rhywun Cymreig ar noson Calan Gaea. Ni eisiau gwybod unrhyw un chi moyn, OK? Fel mae Hywel wedi wneud fan hyn. Beth wyt ti, anyway, by the way? Beetlejuice, ie. Oh, right, dwi'n gwybod. Ti'n mynd gyfarwydd. Ti'm yn Os dwi ddim ar S4C, dwi ddim yn gwybod, na dw. Ie, ti'n meddwl, ti di just dod fatha dy hun, ie. So, Exactly, dwi wedi dod fel Llangefni nos Sadwrn, baby, come on. Wel, ie, dwi wedi gwneud ymdrech, ie. Ti'n gwbod. Yeah. Serious. Okay. Ond mae'n neis cael bod yma, mae'n neis cael gig, neis cael cynulleidfa am change, yn dweud Hywel, cos ni'n stryglo hwnna fel Wel, arfer. Ond, Ie, dwi yn. Ie. Ond ti'n neud reit dda yeah, i chdi dwi ddyn, basically ie, top dog fel ers, sort of, ers i sort of Dafydd Iwan slofi lawr fi, di camu mewn sort of major top dog Tregaron. Felly, sa'n gallu nôl bird seed yn Crymych yn fi, mae'n cael y mobio gan ladies i gyd, basically fel absolute babe magnet. Yeah. Okay, so, be ni'n mynd i ganu? Beth sy'n mor ffynnu hwnna, dwi'n gwybod. Be ni'n mynd i ganu nesa? Mae hon yn gan am wyliau nath ni gymryd Oh, ie. mewn dinas hyfryd. Un o'r dinasoedd mwyaf croesawgar ar y gyfandir. O, ie. Yeah, Amsterdam. Amsterdam. Ac nathon ni gyfarfod yn gilydd yna. Athon ni'm efo'n gilydd, sy'n weird, ond ie, nathon ni, Gyda nathon llaw, ni gyfarfod. Ie, yeah, nathon ni cyfarfod yn Amsterdam. Yn gilydd, Pobl ie. sy'n gwylio adre, os chi wedi bod i Amsterdam a chi wedi gwneud you know what, tagwch eich ffrindiau. Okay, so ni'n mynd i ganu can special am rhywbeth digwyddodd i ni yn Amsterdam, ie? Yeah? Ie. Okay, take it away. Ale. Fi gewch chi ddechrau'r gan nawr. Come on, mae hein di talu 50 quid, God's sake. Fi sy'n cychwyn. Ie, dwi'n gwybod. All right. Mynd ar dram yn Amsterdam, melinau gwynt a tulips hardd. Mynd ar drip canal i weld y sights. Mynd i amgueddfa Smocio Rijksmuseum. Joint o stag, stag, stag yn Amsterdam. Lads, lads, lads yn meddwi'n racs. Siopa yn y Red Light District. Blowjob paid a deitha'r missus yn Amsterdam yw'r unig le i mi, lle mae'r gwair yn wyrdd a mae pawb o hyd yn gwenu. Prynhawn dydd Sul yn y coffee shops yn yfed cappuccino. Oh my God. Rentio beic cymharol rad, seiclo rownd y Vondel Park, dal y dagre nôl yn nhŷ Anne Frank. Talu prostitute am wank, mae'r weed yn rhad a'n pacio punch. Mynd i'r Pannenkoeken house am brunch. Sesh mewn strip clubs off yn hits. Clocsio fel Gwilym Bowen Rhys yn Amsterdam yw'r unig le i mi, lle mae'r gwair yn wyrdd a mae pawb o hyd yn gwenu. Prynhawn dydd Sul yn y coffee shops yn yfed mocha frappuccino yn Amsterdam. Diolch yn fawr i chi gyd! Yeah, boy! Yeah, boy. Diolch yn fawr i chi gyd. A wedyn, be chi'n meddwl am y gwisgoedd? Chi wedi meddwl am rhywbeth? Sa'n gwybod beth mae rai yn chi wedi dod fel, by the way. Mae yna cwpl o skeletons fan hyn, a cwpl o fel kinky vampire dan ni fan hyn, neu rhywbeth. Sa'n gwybod beth yw hwn fel Britney Spears. Like, nice, nice, nice. OK, cadwch nhw i ddod. Mae'r shout-outs i gyd yn dod mewn. Gewch chi shout-out yn y man ar y raglen yn fyw ar y sioe. Big time, prime time, fan hyn yn fyw ar Hansh. Come on, baby. Bow, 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 bow. Dwi wedi gadael e-hon fi gytre, ond bow, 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 oh, oh. Come on. All right, come on. Mae 'na Come on. gynigion gan y gynulleidfa o Twitter. Mae @Cromerty Interesting, yeah. wedi cynnig Sioned o Bobl y Cwm. Sioned o Pobl y Cwm, scary. Ydy hi'n scary? Dwi'm yn gwatchio Pobl y Cwm. Ti'n watch Pobl y Cwm? Na, Beth sy'n rownd bod a i ti? rownd, So ti'n Rownd a fod i rownd, ddweud bai. hwnna? Ni'n fyw ar Dwi'n Hansh. gog. For God's sake. Come on, man. OK, cadwch nhw i ddod. Mae Welsh Bolshevik wedi cynnig Mike Stevens. Yeah, well, pretty good, pretty scary. Yeah, yeah, pretty scary. Dwi'n meddwl, really. Beth yw impression? Ti'n gallu neud impression, Mike Dwi'n Stevens? methu. Na, dwi wedi trio, Na, ond lwcus. oedd o'n really offensive. Dwi'm isio. Oh, yeah, well ti byd o then. Ddim eisiau cael mewn Ie. trouble, na. Na, definitely. Mae 'na un arall. OK, a mae'n un arall yn dod mewn. Wow, mae'n dod mewn live. Oh my God. Mae Okay. Hugh, @Hugh_PenYLan, wedi cynnig Lloegr yn ennill cwpan y byd y rygbi. Mae hwnna yn So, scary. Yeah. Beth sy'n ti'n Mae'n gwisgo? scary, Sa'n ond gwbod. ie, sut sa'ch chdi'n, dwi'm yn gwybod. Dwi'n o'r ffedogau gyda six packs mawr. Fatha Ie. Owen Farrell na fath Ie, o pwy? Ah, stop it. Mae gwylw. Mae'n mynd lawr. Okay. Ti'n colli nhw, Hywel. Ti'n colli nhw. For God's sake. Oce. Ti eisiau gyflwyno'r gan nesaf yma? Dim really, na. Oce, a ni amdani, ie. Na. Beth yw'r gan nesaf yma? Chi'n meddwl bod nhw'n jocan, fuck ni ddim. Mae'n rhywbeth i wneud gyda teithio, yn dwi? Yndi. Eto. Yndi, ar y Rhywbeth, brif lôn. Ti ddim yn really neud hwnna, sorry, hamro ti, ond O, ti ddim yn really, heblaw am gyda fi, ti ddim yn really gigo allan o fel dy patch cartre ti, ti'n real small fry. Dwi wedi bod i Ddolgellau. Really. Ti fan ar Facebook. Mae Dolgellau fatha just off yr Pathetic. A470. Ma' hwnna'n- Pathetic. OK, sorry, right, nôl ar sioe. OK, so mae'r gan yma yn sôn am deithio ar hyd a lled y wlad, ie? Yeah? Ie. OK. Can yr A470, ie. Mae gyd yn dod nôl ata i nawr. Spooky, baby, spooky. Welsh Wisps tu ôl i'r olwyn yn gyrru am Fae Colwyn ar ddydd Sul i fynd â fi lawr i Gaerdydd. Cadw llyged ar y cloc, Dwi'n clwb i fyr, a dwi'n y coc. Gobeithio rannu llwyfan rhyw ddydd. Ar yr A470, dim drive-thrus a dim signal ffôn. Ar yr A470, well na'r hen A5 ar Ynys Môn. Stuck mewn traffic yn Nolgellau. Mae'r CD ma wedi dechrau Yes. mynd ar fy nhits. O caid y geg. Sdim byd yn bod ar y CDs, y Welsh Whisperer ar werth yn eich siopau lleol nawr. Ka-ching. Chill. Ar yr A470, mynd ar goll, colli signal Google Maps. Ar yr A470, mae'r croesffordd yn Rhaeadr yn crap. Ar yr A470, dim pot i bisio, dim toiled am shit. Ar yr A470, Welsh Whisperer a Howell Pit. Wehey! Diolch yn fawr i chi gyd, can yr A470. Ie, yeah, ni Diolch, dda am ie. odli. Ni, oeddwn ni, yr unig peth sy'n odli gyda shit yw... Mae yna lot o bethau'n odli fo shit. Come on, pits. Pits, Ie, ie. yeah, da iawn. Sa O, chdi ma- wedi gallu mynd am gymaint o bethau eraill, ddo, ie? Ie, yeah, ond ni'n Fatha gwybod be mae'r tits. punters eisiau. Fit. Fit, bit, Fit. clip. Ie, ti'n mynd. Sorry, dwi wedi dweud gormod. Mae comment yn dod mewn. Mae comment yn dod mewn. Oh, Mystic Meg, baby. Ben Evans, Beetlejuice neu Dafydd Ale yw hwnna? Ouch! Good question. Good question. Good question. Ouch! Dim fi nath drefnu yr outfit, ond dwi'n gesio mai. Ti yn spooky. Beetlejuice. Os byddwn ni'n gweld ti ar y stryd, byddwn ni'n mynd y ffordd arall. Defo. Sa chdi'n neud yr un peth, sa chdi'n gweld Dafydd Ale? Ooh, Who knows? Who knows? Who knows? Da ni'n gael, dyna, mae'n amser etholiad, da ni'n gael trafod y ffasiwn bethau. OK, cwestiwn nesa. Ni'n mynd i ofyn i'r cynulleidfa O, ie, allan ie, fyna os ar dach chi Hansh isio, yn y ie. byd. Be ni'n mynd i ofyn iddyn nhw, Hywel? Be oedd yn dychryn chdi neu chi fel plentyn? OK. Be sy'n dychryn chi fel plentyn? Gewch chi This is feddwl am scary. hwnna, lot o bethau, ie? A bydd unrhyw plant sy'n gwylio nawr, gobeithio bod na ddim plant yn gwylio, oh my God. Ond os maen nhw'n gwylio, hwn fydd yn dychryn nhw am beth nawr, OK? Ie, Sorry, ie, mums and ma'n dads. OK, yeah, mae'r Ma' iaith bach yn spicy yn y gan yma, dwi'n meddwl, yn dwi? Ni'n mynd i troi pethau i fyny tipyn bach, ie. Mae am, wel, Wel. dwi'm yn siŵr os ydi o, really. Achos mae am, Just dyna be wedodd Mystic Meg i mi, fuck's sake, OK, sorry. ie, yeah, achos mae o am wbath, da ni gyd yn gallu uniaethu efo. Mae'n gan newydd sbon. Mae'n mynd gyda â ni llaw. i gyd nôl, basically. Mae'n mynd â ni i Yndi. gyd Reit nôl. nôl, reit nôl. Reit i'r dechrau. Am gystadleuaeth benodol. A da ni gyd, dwi'n meddwl, di ennill y gystadleuaeth yma. Ie, yeah, ni gyd yn enillwyr yn y gystadleuaeth yma. Ie. Deep, Deep, stop deep siarad down. shit nawr, ni'n really colli. Oce. Oce, dwi jyst cael fy hun mewn i'r mood nawr, oce? A mae rhain i gyd yn mynd bach mwy intense. Mae pawb yn y cynulleidfa fan hyn yn dechrau mynd fel hyn, oce? Dim mewn ffordd fel la, just fel hyn, oce? Cychwyn yn y sach, barod am y ras. Mae'r moment wedi codi a dwi methu tynnu mas. Mae'r gwn wedi llwytho a'r tanc yn llawn, yeah. Oh yeah. Fy mrodyr am chwiorydd wrth fy ochr i, llawn cynnwrf, llawn cyffro, llawn egni. Dwi wedi disgwyl trwy fy mywyd am y cyfle i wneud enw i fy hun. Aros am y signal ond mae'n dod yn ara bach. Pawb yn twymo lan, mae'n cynhesu yn y sach. Chi'n meddwl bod ni'n sôn am fabol gampau, ond sperm ydym ni. Trwy'r twnnel y gola yn y pellter, 3 modfedd yn teimlo fel 3 milltir. Ar y ffordd i'r twll, ond i le ydan ni'n mynd. Cefn, Gwallt, twll tîn, Gwyneb. Llgada. Ceg. Nostrils. Hosan. Llaw. Cyrtant. Cawod. Bronnau. Gobeithio am yr wy. Gobeithio am yr wy. Gobeithio am yr wy. Ond endio lan mewn bus stop. Diolch yn fawr i chi Diolch, diolch yn fawr gyd. iawn. Ras y Sach. Mae hwnna'n mynd i fod number one yn ffos rasol, dwi'n gallu dweud chi nawr. Ar Ma' hwnna'n mynd i- Siartec 2. Mae hwnna'n mynd i fod yn big hit ar Radio Cymru, allai ddweud. Ar y shift hwyr. Ag ar Radio Cymru 2. O bosib. Sioe Dafydd a Carol yn bod. Ie, yeah, falle. Okay, atgoffa nhw o'r cwestiwn nawr, Hywel. Be oedd yn eich dychryn chi fel plentyn? Okay, ie. Yeah. Ie, y gan yna. Y gan fysa'n yna, ie, dychryn, sy'n mynd i ddychryn chi Good- nawr, yn good chi ddim yn heckle plant. bach yna, ie. Diolch byth. Okay? Ie. Mae'r comments yn fflio mewn. Cadwch nhw i ddod ar likes a'r shares. Neis gweld chi gyd, pobl fan hyn sy'n gwylio ar Hansh lle bynnag ydych chi. Falle bod chi ar y bus, neu falle bod chi yn y bath, hey baby. Neu falle bod chi yn gwylio yn y car, gobeithio ddim ddo. Neu Os bod na, chi- da chi'n passenger. Ie, yeah, mae'n iawn. Neu ar y sofa, neu lle bynnag. Okay, cool. Neu mewn bus stop. Ie, yeah, neu mewn bus stop. We hey, Who knows? spicy. Who Mae e'n knows? bach yn scary. A sa'n gwybod, os chi'n gwylio hwn mewn bus stop, chi eisiau help heno. Mae rhywbeth yn bod i chi. Okay? Paid Ie, e. definitely, ie. Byddwn ni ddim yn annog i neb mynd i eistedd mewn bus stop a watcho hwn, okay? Mae'n bad eggs. Mae yna comment i fewn? Okay, hit it, baby. Mae comment Ben Evans, y Moomins. O, oedd yn dychryn chdi fel plentyn? Mae'n Ie. yeah. sense, ie, oce. Ond mae hwnna bach o generational, ti'n gwybod, ie, yeah, Moomins, rai pobl yn cofio'r Moomins. Fel Moomins. cartoon oedd e, yndyfe? Dwi'n Ie, meddwl. wel, ie, oedd yna fatha rhyw featureless Yeah, sort of fatha kinky little Smurfs hippopotami. fath o beth. Ie, oedd hwnna'n horrible, ie. So, weird. ie, o'n i ofn hwnna. Okay, comment arall fan hyn. Marged Eiri Rhys wedi comentio yn dweud, o'n i ofyn rhaglen Rala Rwdins ar y rhaglen S4C ers talwm. Oh yeah, really? Fragile. Bach yn Oh, fragile, Marged. Wel, na, oedd o'n bach yn scary, oedd na witchcraft yna. Oedd o'n very Halloweeny, Oh, o'n i'n actually. watcho hwnna. Okay. Like a Grove, o'n i'n watcho. Dwi'n meddwl dyna oll am y comments. Lle ni'n mynd nesaf ar hwn? Dwi'n- By the way, be ni'n mynd i ganu O, nesaf? da fyny, mae'na... Dwi'n meddwl bod rhywbeth yn dod drwy. Dwi'n cofio hwnna, dwi'n just yn. Oh yeah, okay. So y gan, achos ni'n sort of yn teithio o gwmpas Cymru, dwi wedi mynd â Hywel lawr i'r de a cwpl o weithiau, unbelievably. Ath e ddim yn amazing y tro cyntaf, naddo? O, na, dim y tro Na, cyntaf, really na. bad. Pan nes i ddechrau canu'r caneuon na, yeah, O, sa i'n na. gwybod os dwi wedi O, gallu lle dweud hwnna. Na, oedd hwnna ddim really yn y de, oedd o... Oedd o just Wel, Ceredigion Oedd o e, i'r dyw e ddim oedd o exactly i'r yn y gogledd. gogledd o Aberystwyth, oedd. Anyway, dwi'n meddwl bod y Oedd hwnna'n figures... oedd hwnna'n uffernol. Mae'r figures yn Oh really my God. dipo nawr pob tro ti'n dechrau siarad, so come on. Oce. Iawn, back Okay, to so mae'r business. gan yma yn sôn, yeah, dwi wedi cael, mae ma bosses S4C just literally yn dweud fi, "Cut the crap, Hywel." Oce, Okay. oce, you got So, it. mae'r gan nesaf yma yn sôn am y gwahaniaethau ni'n cael, felly chi'n sylwi, dwi'n dod o'r de orllewin a mae Hywel yn dod o'r gogledd orllewin, felly mae'r gan yma i gyd yn sôn am sut mae pobl yn trio cyfathrebu. Okay, hit it, DJ. Es i am dro i'r de orllewin, pysgota fo'r fodan yn hen ddu gwyn. Wrth fynd lawr lôn nes i gwrdd â dieithryn dyn lleol o'r ardal fe ddwedodd o hyn. Shwt i boi, shwt mae'n cei boi, iesu mawr, mae'n afharni mae'n oer. Gofynnais os oedd o'n siarad Cymraeg a nath o ddeud Ydw glei. Nes i gymryd hynna tha na, yna, es i o'na. Es i am waclan i'r gogledd orllewin, rodio dar wejen yn y felin heli. Ac ar yr ewl mi gwrddais â stranger dyn lleol o'r ardal a dwedodd e hyn. Iawn, mate, sut mae'n onia, ac yn el mae'n freezing cunt. Gofynnais os wedd e'n siarad Cymraeg a dwedodd e. Yndw tad. Wel, cymrydes i hwnna fel na, mas o ma. Ath y ddau o'n i lawr i ymweld â'r dwyrain cael peint mewn tafarn yng Nghasnewydd Gwent. Ac wrth y bar oedd na ddyn blin mewn tracksuits dyn lleol o'r ardal fe ddwedodd o hyn. Alright, you fuckers, what are you speaking that shit for? Diolch yn fawr i chi gyd. Diolch yn fawr i chi gyd. Thank you very much. Diolch yn fawr. Ww, ie. Mae'n anodd pan mae hwnna'n digwydd yn dweud. Really Dim hwnna, anodd, ond, ie, ie. dim neis, Ww, ie. ouch, ouch, burn. Burn. Okay, ie. Gobeithio bod pobl yn hongian mewn fan hyn ar Hansh, a mae'r cynulleidfa yn iawn fan hyn. Pawb yn iawn heno? Whey! All right, bew, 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 bew. Dylswn ni dod ar airhorn. Ie, dylsech Bloody chdi hell. definitely dod ar Let me trio airhorn, cael ie. pocket airhorn. Bew, bew, bew. Tro Yym, nesa. Tro nesa. Ie. Okay, comentiwch, ni eisiau clywed wrthoch chi. Os chi eisiau shout-out, allwch chi tagio unrhyw un chi'n meddwl. Sa'n gwybod, allwch chi fel abuse rhywun, really, os chi eisiau dweud meddwl bod nhw bach i. Na, Na, hang on. na, paid â- Whoa, backtrack. Ah, back, immediate backtrack. Be o'n i'n meddwl? Peidiwch â abuse bobl. Okay, peidiwch â right, abuse na i newid be o'n i'n Be, dweud. ond be Dim oedd yn abuse. dychryn chi fel plentyn, ddo? Dyna be o'n i'n Mae hynna'n bwysig i ni wybod. Dyna be Achos, o'n i'n so far, gennym ni'r Rala Rwdins a Moomins. Yeah. Neu os chi moyn shout-out, neu shout-out i'ch ffrind, neu mam, neu dad, neu nain a taid, neu whatever, gewch chi, you know. Ba, ba, ba. Oh, hang on, dim Radio Cymru one, sorry. Fuck's sake. Na, ie, ddim yn gwybod. Okay, na, ond gewch chi tagiwch eich hunain a tagiwch eich ffrindiau. Yeah. Like and share, baby. Tag yourself. Yeah, tagiwch eich hunain. Pam O, ddim? o, mae gennym ni gomment i fewn. @JamieNeef yn dweud Unionists. O, diddorol. Ie, digon Okay, teg. nice Ie. comment. Diolch yn fawr. Ie, Hwna digon. sy'n scary fe fel plentyn. O, ie. Ocê, Ma' dwi'n deall. Ma' nhw'n dychryn lot o bobl fel adults, ond na ni dde. Symud ymlaen. Be sy'n dychryn chi yma? Be oedd yn dychryn chi fel plant? Heblaw am hwn heno nawr, beth sy'n actually dychryn chi unrhyw beth? Ie. Cael eich rhoi ar y spot, nice. Ie, Okay, ma' hwnna'n- nice, ie, nice, nice. Ie, mae hwnna dal yn dychryn fi, fod yn onest. Yeah, seriously. Lle ni'n mynd nesaf good ar answer. caneuon Ah, Greatest Hits ma, by the way? Dwi'm yn siŵr, rhaid ni ofyn wrth Mystic Meg. Dwi'n Mystic meddwl. Meg. Ie. O, dwi'n gael anifel. Dwi'n gael anifel o rhywbeth. Pa fath o anifel? Be mae'n edrych fel? Gynno fo bedair coes, Go on. gynno fo lot o wallt. Coc mawr? Massive. Cân y ceffyl, okay. Ie. Okay, good thing. Dyma chi cân y ceffyl. Hwn yw un ffefryn i, a dwi'n wrth y modd yn canu hwn yn y bath, neu yn y cawod, neu yn y car, neu unrhyw le pan dwi'n ben fy hun, basically. Ond na i rannu heno gyda chi, okay? Pan roeddwn i'n fachgen, roedd gennau geffyl bach chwim. A phan roedd fy ngheffyl yn canu, roedd yn swnio rhywbeth fel hyn. Pan oeddwn ni'n geffyl, carlamais dros bryniau o wlad. Y gwynt yn fy mwng, trotian a chachu mhob man. Ac yna nôl i'r stabal, am sugar lump gen mam. OK. Nawr te. Ti'n fucking neud o'n pob tro. Ges i fy mhrynu gen Wyddel i rasio Ascot i Gaer. Fi oedd y ceffyl cyflymaf yn mynd fel y gwynt ar y gwair. Roedd hoelion ym mhedolau yn brifo, chwip y joci yn boen yn fy nhîn. Mae bywyd fel ceffyl yn anodd pan ti'n cwmpo mewn cachu dy hun. Nawr te. Ac os ydy nghoes i yn torri, na i endio fel potel o glud. Sdim ots am hynny, rwy'n hongian fel ceffyl o hyd. Pawb 'da'i gilydd! Rwy'n hongian fel ceffyl o hyd. Chi'n meddwl bod fi'n jocan? Rwy'n hongian fel ceffyl o hyd. Well na hwnna, fuckers! Rwy'n hongian fel ceffyl o hyd. Come on! Rwy'n hongian fel ceffyl o hyd. Diolch yn fawr i chi gyd! Diolch yn fawr i chi gyd. Hongian fel ceffyl. Alla i gweld bydd plant dros y wlad yn canu hwnna rownd yr ysgol pan maen nhw'n mynd nôl nawr. 100%. A si gobeithio ddim. Na bydda mewn Iesu. deep shit. Gobeithio ddim. Da ni 'di gael mwy o atebion. Ydyn ni? I, Oce. Be oedd yn dychryn chi fel plant. Mae Geraint Jones ar Facebook, dwi'n cymryd, wedi dweud Gwyliau'n Rhyl. Ouch! Ie, yeah, oedd hwnna'n dychryn fi yn bach. Mae Rhyl yn cael bach o jip yn dweud weithiau. Ie, ond, Ie. fatha, ie. Yeah, no comment. Ond na fe, mae'r comments yn dod mewn. Oh, Gwyliau'n Rhyl, harsh. Harsh but fair. Harsh but fair. Ie. Harsh but fair. Nes i ennill lot o bres ar y 2p machines. Yna. Llinos non-parry. Good times. Hang on, mae hwn bach creepy, ynddo e, a noson Calan Gaea. Be oedd yn hala ofn ar Llinos non-parry? Na, mae'n... Na, Oh. diolch byd i wneud efo... Be Cos oedd yn- mae'n dweud, mae dychryn Arfon fel Wyn plentyn. wedi cael electric shock. Dwi'n meddwl, what the fuck? Beth sy'n mynd ymlaen fan hyn? Dwi'm yn meddwl bod hi'n sôn am be oedd yn dychryn hi fel plentyn. O, be ond mae'n neud then? Dwi'n meddwl bod hi'n sôn am fy ngwisg i. Beth yw hwn fel breaking news? Arfon Wyn wedi cael electric Mae shock. Arfon Wyn wedi cael Gobeithio bod ti'n iawn, Arfon, lle bynnag wyt ti, achos ni eisiau'r hits gan y Moniars am flynyddoedd mawr i ddod. Ie, cofio'n cynnes. Hang on, no. Okay, yeah. O, mae gennym ni gwestiwn newydd i ofyn i Right, chi. okay. Ocê. Cwestiwn newydd i ofyn i chi. Dwi'n deall nawr. Ti'n edrych fel Arfon Wyn i gael electric shock am wyddiau. Wan, ti'n... Am wyddiau. Ie. Am wyddiau. Yeah? Ie. Cool. Yy, Lle ni'n mynd nesa? Da ni efo cwestiwn newydd, dwi'n meddwl. O, ie? I Oce. fod. O, O'n i'n na, meddwl o'n i'n o, rhoi na, cwestiwn da ni i- ddim. Na, sgynnon ni'm cwestiwn Ti'n high neu beth? Ti'n high, dwi'n meddwl. Yndw. Oce, ni'n mynd i wneud can eitha special nawr am rhywun. So, mae'r gweddill y caneuon kind of, tafod yn y boch yn dweud. Mae hwn really serious y gan yma yn dwi. Yndi, mae'n really, mae'n really nice, dwi'n meddwl. Yeah, mae'n really special. Mae, ond ni eisiau checo, mae hwn yn bach o long shot heno yn y cynulleidfa fan hyn. Ie, mae yna gyn lleiad o gynulleidfa. Be ti'n meddwl? Mae Ydy loads hwnna'n yma. gynghanedd? Mae'n swnio fel un. Ie, os yna rhywun yma o'r enw Yvonne? Bit of a long shot. Newn ni roi tumbleweed ar y sgrin. Bit of a long shot, i fod yn honest. Beth am rhywbeth sy'n odli gyda Yvonne? Manon? Fucking hell. Dion? Gwion? Dion? Oh, fuck. Iddon? Dyna enw. Okay. Arfon? Nawr fi nôl back to basics. Yvonne. Okay, so os chi'n gwylio S4C, mae bach obsesiwn gyda fi a gyda Hywel, dwi'n meddwl, ond mainly fi, gyda Yvonne Tywydd. So hi sy'n cyflwyno'r tywydd, and mae just an amazing, dreamy babe, a dwi'n watcho hi pob nos, a gobeithio am haul rhyw ddydd. So mae'r gan yma fel teyrnged special i Yvonne. Yvonne Tywydd. Yeah. Okay, baby, take it away. Yvonne, os ti'n gwrando, comentio. Yeah, Yvonne, please, os ti'n gwrando, just rhedeg trwy'r drws nawr a dewch ar y llwyfan. Hefyd, os da chi'n ffrindiau efo Yvonne ac yn gwatcha, tagiwch chi, ie? Tagiwch Ie. chi. Neu os chi'n gwylio a enw chi yw Yvonne, mae hwn yn mynd allan i chi. Ie. Neu Gwion, neu Dion, neu Manon, neu fucking Iddon, neu rhywbeth arall. Okay? Neu Non. Yeah, and so on. Hey. Okay. Ti yw'r person harddaf dwi erioed wedi gweld. Mae'n rhaid i fi gytuno. Ti'n eithriadol o ddel. Pe bawn i'n cael morthol, swn i'n fframio llun o ni. Pe bawn i'n cael mwrthwl, swn i'n adeiladu tŷ i fi ac Yvonne. Yvonne, ti'n darllen y tywydd yn well na neb. Yvonne, o'r holl gyflwynwyr ar S4C ti yw'r beb. Yvonne, Please dewisia fi. Na fi, rwy'n wincio o flaen y TV. Rwy'n chwarae'r melodica. Dwi'n chwarae'r gitar. Dwi hefyd yn chwarae gitar. Dwi'n well ar gitar. Dwi'n mates da Dafydd Iwan. Nag wyt ti ddim a dwi di chwarae Maes B. Ond does neb yn gwybod enw dy fand a dwi di chwarae Caffi Maes B. Fi hefyd Yvonne. Yvonne, swn i'n nofio'r Iwerydd i ti, o Yvonne. Yvonne, swn i'n nofio rownd y byd. Mae'r rhagolwg yn deud bod na storm yn fy nhrons. Ond ma da fi contacts i gwrdd â Dai Jones. Dwi'm angen contacts na dwi'n gweld yn glir. Swn i'n siafio fy mwstall i cael byw da ti. Calm down. Ooh. Yvonne, diolch yn fawr. Diolch yn fawr i chi gyd, a diolch yn fawr i'r cynulleidfa i gyd adre yn gwylio ar Hansh. A diolch yn fawr i Yvonne Tywydd. Baby! O, mae hwnna wedi excito fi diawl. Mae'n ma, ma yn digwydd bob gig, ynddi? Mae'n digwydd pob gig, ond fel arfer, so ni'n cael ein ffilmo, a fel arfer, i fod yn onest, dim cynulleidfa yma. Ond, so, mae'n neis, ond so, o'n i ddim yn mynd i ddweud hwn, a dwi'n gwybod bod ni'n fyw ar Hansh ar Facebook nawr, a dwi'n gwybod mae cynulleidfa dan ni fan hyn, ond fuck, dwi'n fucking horny nawr ar ôl y gan yna. Do. Mae hwnna really wedi... Same. Gwybod. Os rhywun fan Same. hyn yn teimlo'n horny right nawr, paid â bod yn swil, maen nhw gyd, maen nhw gyd, so nhw'n rhoi dwylo nhw fyny, maen nhw'n sort of mynd fel hyn. Okay, na, bysedd nhw, by the way. Oh, mae comments yn dod mewn, mae comments yn dod mewn am y dychyn, dewn ni nôl i'r horniness mewn munud, okay? Hold that horn, Be baby. oedd yn dechrau chi fel blant? Clones. Dylan Jones. Dylan Jones, Diolch yn fawr of iawn, Dylan. Clones, dal i fod, yeah, okay. Right, nôl i'r horn. Nôl i'r Yeah, so mae'r ma gan diwetha na, can Yvonne, pob tro yn neud fi just touch yn horny, okay? A wedyn nath e sort of arwain syniad i ni pan o'n i'n ysgrifennu rhyw ddydd bod eisiau rhywbeth. Mae eisiau cân sexy Cymraeg, oes? So, sôn am sexy, Thomas Wynn, diolch am y neges fan hyn. Shout out i Chloe Roberts. Bow, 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 bow. Diolch am wylio. Bow, bow, bow. Chloe, diolch yn fawr. Tom, nice guy. Thomas Wynn, great guy. Felly, dych chi hwco lan yn ystod y gân yma. Gobeithio bod chi'n perthyn. O, ma' Teresa Teresa Ann. Ann yn gwylio Newcastle. Diolch yn Teresa fawr. Ann yn gwylio Newcastle. Wow, hello there. Anybody from out of town? Hey, hey. Gobeithio bod chi'n iawn fyny fyna. Thomas Wynn, yeah, mae Thomas Wynn eisiau clywed cân bach a mae'n good timing hwnna, achos dyna beth ni'n gael nesaf. Yeah, So beth yw enw'r gân yma, just i cael... Just cân sexy Cymraeg. Oedden ni'n meddwl bod yna fel diffyg caneuon sexy Cymraeg. Ni'n clywed lot o ganeuon am wahanol bethau fel like, shite, fel ball Ie, bearings a fatha petrol pobl a yn diesel a fucking just beilo, hwnna. just JCB. Yeah, shite, shite. Ah, just... Ond oedden ni'n meddwl bod eisiau rhywbeth i pobl actually fel hwco i fyny da'i gilydd. So os chi'n gwylio adre, really dyma'r amser orau Os, i os chi da chi cael isio... rhyw. Os da chi isio smwsio Dyma'r genitals amser chi cael efo'i gilydd. smooch. Neu Wan di'r wan di'r cael amser i rhyw. wneud. Ond os chi'n gwylio fel teulu, felly ddim. Os da chi yn y gynulleidfa isio, please, just safiwch o tan wedyn. Ie, yeah, gewch chi just gael Da ni'm angen llaw. hynna. Mae cwpl o rai couples fan hyn dwi'n gweld. Hey, baby. Da ni'm angen y Hey, distraction. baby, Da ni'm angen y baby! distraction. Calan Gaea! Ow! Fuck, sorry, dwi'n mas o control fan hyn. Dwi, honest to just- God, ma' bob tro... Yvonne Tywydd- Yvonne digwyddodd Tywydd bob hwn- tro. Digwyddodd hwn yn y Steddfod. O, Oedd ma' mor anghyffyrddus. Plant na, oh fuck, o'n i allan o control. Kids, get out. Dwi'n... Oh, serious, oh God. Ie. Ah, serious, oh, bad times. Well i wneud hwn neu byddai'n mynd i... So, os da chi ddim yn sex... Teimlo'n Oh, God. aroused yn barod... Stop a hwn, dwi'n mynd allan o control fan hyn, honest to God! Wan di'r amser. i Honest to wneud. God. Fyddwch chi mewn 2 munud. Nawr de. Yeah. Okay, baby. So dyma chi'r gân sexy Cymraeg. Dyma'r gân ola ni'n mynd i performio heno. O, ie, ie. Felly, diolch yn fawr iawn i chi. Dwi'n gwybod, gynulleidfa. ie, mae'r budget dim ond mynd hyn o bell, okay? So dim ond, Ie. cyfres bach o ganeuon. Ond dyma'r gân mwyaf sexy erioed mewn unrhyw iaith, yn enwedig yn yr iaith Gymraeg, okay? Ni'n teimlo, felly drychwch mewn i'ch llyged yn ystod y gân yma, wink bach. Lle bod chi'n ffrindiau blaen, lle byddwch chi'n mwy na ffrindiau erbyn diwedd y noson. If you know what I mean, baby. Okay? Oh, yeah. Fel hyn. Yeah, baby. Okay. Dwi isio neu chdi'n lypach na nath Lerpwl neu Tryweryn. Ouch! Dwi isio neu chdi'n lypach na Fentre Capel Celyn. Wi eisiau neud ti'n horny fel band pres Llareggub. Mor horny, bydde chwythu corn yn berig. Ble mae'r caneuon sexy Cymraeg? Ble mae'r caneuon i gynhyrfu gŵr a gwraig? Am, Bo rhaid i ni droi at Barry White. Oh, yeah, baby. Go on, Barry. Can't get enough of your love, baby. Yep. Ti'n neud fi'n galad fel cleddyf yr archdderwydd. A oes heddwch? Dim yn fy nhrowsus. Wi moyn ti moyn e, fel mae mochyn moyn cael truffles. Ac os chi ddim yn gwybod, mae moch yn hoffi truffles. Ble mae'r caneuon sexy Cymraeg? Ble mae'r caneuon i gynhyrfu gŵr a gŵr neu gwraig a gwraig? Mae'n 2019. Pam? Bo rhaid i ni droi at Marvin Gaye. Let's get it on. Oh, baby! O, oh, maen nhw'n horny gytra ar Hansh, fi'n gallu gweld nawr. Fi'n gallu gweld. Mae'n dod mewn. Oh, baby. So nhw'n gallu rhoi horny emojis. Oh, mae'r plant wedi mynd i gwely, mae pawb yn horny, baby! O Amlwch i Aberteifi, mae Cymru yn horny. Ew, come on, baby. Oh. Dwi eisiau sgwennu cywydd o fawl i dy bwsi. Y gol di gael chdi'n gwely am wledd o gynganeddu. Dwi eisiau iwsio'n hafod, fel mae Cymdeithas yr Iaith yn awgrymu. Dwi eisiau ffwcio ti'n galetach na, mae San Steffan yn ffwcio Cymru, come on! Ble mae caneuon sexy Cymraeg? Ble mae'r caneuon i gynhyrfu gŵr a gŵr neu graig a graig neu gŵr a graig a gŵr neu graig rhywun arall. Aw! Pam? Bo rhaid i ni droi at Rod Stewart. Cân sexy Cymraeg. Diolch yn fawr i chi gyd yn y cynulleidfa. Diolch i bawb sydd wedi bod yn gwylio. A newn ni weld chi tro nesa ar Hansh. Good thing. Diolch am Diolch yn fawr ddod. iawn i chi Mwynhewch gyd. weddill y Diolch. noson. Yeah, boy. Hallelujah. Rhowch y gitar na lawr. Mae'n amser i ni fynd i cael massage. Good thing. Diolch yn fawr. fawr. Hwyl fawr.